Mozü shiteter aser shisarajemer Debashish Mridha-i ashi, taitok agütsütetba nisungi tepela kong alir aji meteta lir. A person with a forgiving heart knows where happiness dwells. Shiba dak shisatsü tatsü aten aser tilateri ajak nung shishia agir, paji kodanga pela malitsü, kechiaser pai mamatoker aser ajuda tai metokteter. Kasaji tangar indang tamajung dang bilema, nüngsen kiseng jembitsür mulungjangja, leprongki ama dang shimaka lir. Saka shibai pei metena liaka, tangar nem taitok agütsüteter, paji shisa taka nisung, kechiaser iba nungi tepela aser temoatsü angubaji balaka ta pai meteta lir. Tepangu kiseng agi masü saka temulung taroktiba nungi atangji taitokteter kaka asenok asütsü merangdi ta ayongzüker.